Harimau adalah hewan besar yang sangat kuat dan memiliki tubuh yang kuat dengan garis-garis berwarna oranye, putih, dan hitam di kulitnya. Mereka tinggal di hutan lebat, padang rumput, dan kawasan berawa di Asia. Harimau suka hidup sendirian karena mereka adalah hewan soliter. Artinya mereka tidak suka berkelompok seperti singa. Harimau adalah pemangsa yang sangat hebat. Mereka makan daging seperti rusa, babi hutan, dan kadang-kadang bahkan kerbau.